Khalani ndi ine, khalani ndi ine, khalani ndi ine, khalani ndi ine, Mpulumutsi, khalani ndi ine. Ine ndilibe mphamvu zakukhala pandekha. Mpulumutsi, khalani ndi ine. Yendani ndi ine, yendani ndi ine, yendani ndi ine, yendani ndi ine. Mpulumutsi, yendani ndi ine. Ine ndilibe mphamvu zakuyenda pandekha. Mpulumutsi, khalani ndi ine. Khalani ndi ine, khalani ndi ine, khalani ndi ine, khalani ndi ine. Mpulumutsi, khalani ndi ine. Ine ndilibe mphamvu zakukhala pandekha. Mpulumutsi, khalani ndi ine. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Ichale, mtumiki wanu. Malangizo. Believer, lero pa 16 January 2023, subtopic ubwino wakukhala nyumba ya Yehova. Believer, ndivomerezeni kuti tiombe mkora, tikwangule, titsirizise malangizo onse amene tinali nawo pafupifupi mawiki 5. Takambirana zochuluka. Mulungu atilangiza zambiri mu chaka chino chatsopano. Mukumbukira kuti timakambirana buku lija la Danieli, ndiye tidayimitsa. Titayimitsa pakati apa, takambirana ma subtopic angapo. Tidali ndi zochuluka. Mulungu atichenjeza zambiri. Ndimati nkukumbutseni, ndatitu tikumalizisa, tikuomba mkora, chifukwa mawa tikulowa ndi Daniel chapter number 6, tidangomuyamba. Believer, tinakambirana pamudzi pano anadzeranji. Ndetamuona ife kuti Khristu anadza ku dziko kuno kufunafuna ndi kupulumutsa chotayikacho. Mwana Mulungu, ndikuomba mkora zimene Mulungu adatisenzesa mawiki 5 amenewa. Adadza Yesu kudzafunafuna chotayika, adadza Yesu kudzaombola anthu ochimwa, adadza Yesu chifukwa cha moyo wanu komanso moyo wanga. Ngati adabwera ku dziko kuno, believer, adasiya ulemerero, adasiya china chilichonse chifukwa cha inuyo. Koma kuti muomboledwe, believer, padachitika dzinthu. Adamenyedwa Yesu, adazunzidwa Yesu, nakhala mabwalo anthu ochimwa, kubadwira mkhola, mpaka ana ena kufuna kumpha ali mwana. Achina Herodi sadadzilandire. Ndiye ife tinaphunzira kuti ali wang'ono Mulungu adalankhula ndi Joseph ndi Mariya, no, chokani kuno, pitani ku Afirika. Nefe tinaona kufunikira kwa Afirika pamaso pa Mulungu. Tidasamalira Yesu ali wang'ono ku Afirika. Yesu adayamba kulankhula ali ku Afirika, adayamba kukwawa ali ku Afirika, adayamba kankudya polichi ali ku Afirika. Neri manena kuti ife tapambana ku Afirika. Sadantumiza Yesu Canada, sadantumiza Yesu ku America, sadantumiza Yesu ku UK, sadantumiza Yesu ku Brazil, sadantumiza Yesu kwina, koma adantumiza Yesu kuno kwa anthu akuda. Haleluya! Afirika amadziwa samala mulendo, Afirika amadziwa kulera, Afirika timadziwa khala ndi anthu. Believer, ndivomereza, tili nawo mamishonari ku dziko kuno akunja, ochokera madera osiyanasiyana, and ku Malawi kuno ena adamanga, ena adakhazikika ku Afirika. Munthu akuda ameneyo Timalera, timakondana, tilibe ife choyipa, tilibe nkhanza, timamulandira mlendo, timadya nawo, timapasa malo. Believer, ndimene Mulungu adatidalirira. Adakulira Yesu ku Ijipiti, adayamba kukwawa ku Ijipiti. Zonse zija, believer, Yesu adapanga pofuna kuwombola moyo. Adabwera kudzawombola, adabwera kudzatiwombola, kudzatifera pa mtanda. Kamumakhulupirira kasi mumakhulupirira, koma ndikuwuzeni ichi lero: ngati mulipo chifukwa cha Yesu, kasi mumampembedza, kamumanyoza, koma ngati lero mukupuma, kaya ndinu mtumiki, kaya ndinu ndani, kaya ndinu bwana wa mtundu wanji, koma ngati mulipo lerolo, muli pa banja, kaya muli pa nyumba, chifukwa cha Yesu. Pakadapanda Yesu, ino simukanapezeka. Yesu akadapanda kubwera ku dziko kuno, iniyo kunalibe banja, kunalibe ntchito, kunalibe kaya ndinu general manager, kaya ndinu I mean, director, kaya ndinu bishop, kaya ndinu pastor, kaya ndinu ndani ku kampani yanu, kaya muli kunja, pakadapanda Yesu zimene zonse zikadatheka, inuyo kunalibe. Kodi simungampembedza amene apangisa kuti mufike pamenepo? Pakadapanda Yesu simukadaphunzira. Mudziwa ena amasimbwa kunyada chifukwa cha mapepala. Pakadapanda Yesu zonsezo kunalibe. Pakadapanda Yesu ana mudalibe. Pakadapanda Yesu mudalibe mamuna inu. Pakadapanda Yesu kunalibe mabanja. Pakadapanda Yesu kunalibe mashopu. Zonsezi zilipo lero chifukwa cha Yesu. Anadza kudzatiwombola, anadza kudzatifera, anadza kudzapereka moyo. Pempho langa, mulandireni, mpembedzeni, muyamikeni Mulungu amene. Believer, takambena zambiri, sindingathenso kuzimaliza zambiri. Tinakambirana titamaliza chimene kuti tikulowa mu chaka chatsopano. Ndi nthawi zambiri chatsopano nchabwino, gawo linanso chatsopano chimaononga. Mundimva, believer? Chatsopano nchowala, chatsopano nchodalirika, chatsopano chimakhala ndi fungo yabwino, chatsopano chimakupangisa kuti ukongole, chatsopano chimasililika. B, chatsopano chimadwalitsa. Mukudziwa ena chifukwa choti sadazolole kuzidya zimenezo, kuzidya matsegula nazo mimba. Banja takutsegula mimba kwambiri chani? Chakudya chatsopano. Believer, muchaka chatsopano samala, pali zabwino komanso pali zoyipa. Ndimanena pano kuti talowanso ndi adani omwe athakati aja, afiri aja, adani athu aja akunyanja aja alowanso nawo. Apangana kuti ationonge, apangana kuti atichitire choyipa. Ndimati lisakhwerere muchaka ichi chatsopano, believer, nkakamire Yesu, nkakamire Yawe. Mchaka chatsopano talowanso ndi adani mchaka chino. Mchaka chino ena tabusa mumanena kuti chakachi ndi chaka chachipambano, koma amene ndikudwalira, ndikudwalira. Talowa ndi adani. Musayiwale kuti chatsopano nthawi zina chimatsegulitsa mimba. Ena atachoka ku Malawi kuno kupita ku UK, adafika ndi kudwala. Mphepo zatsopano zidamuomba, mphepo za ku UK zidamuomba, mphepo za ku America. Muli bwanji anzathu amene muli ku overseas, ku South Africa? Muli bwanji? Mundivomereza, akuchoka ku Malawi anali olimba, kungofika mCape Town wiki oyambirira malungo, kumangonjenjemera, akumana nazo mphepo za nyanja, zotsatira zake akudwala chibayo. Believer, chatsopano nthawi zina chimadwalitsa. Pempho langa, mkakamire Mulungu. Chimakhoza kukhala chakudya chabwino, koma chifukwa choti nchatsopano, sunachidye kale, umakhoza kusanza nacho, umakhoza kudwala nacho. Chatsopano, chatsopano. Wina alowa banja, zimene ankayembekezera si zimene zikuchitika. Mamuna watsopano pena dzimawawa dzatsopano, pena dzimaondetsa dzatsopano, pena zimamvesa opweteka zatsopano, pena umafika kukhala, ah, nkadadziwa sinkadadya, nkadadziwa sinkadabwera. Zatsopano, believer, ndikuti zatsopano zili m'magawo awiri. Ndikulimbikitse, usataye mtima. Khalabe mnyumba ya Mulungu ngakhale dzikuwawa. Uyizolowera nyengo, umuzolowera 2023. Abusa, ndayamba nkudwala, ndili kuchipatala ndi mwana. 2023 kungolowa, banja langa ili gwedegwede. 2023 ntchito andithothola. 2023 ka business kamba kutsika. Believer, chatsopano chimabweranso ndi mgwedegwede. Pempho langa, uyizolowera nyengoyi. Limba mtima, pitabe chitsogolo, uyizolowera nyengoyi. Tiupembedze Mulungu wabwino kwambiri. Ndeti nakambirana mawiki amenewa ife kuti nyengo ino tifusoweka kukhala anthu ojijilika. Ndeti machita chitsanzo ndi ground ya mpira. Believer, ndinakutsimikizika mtima kuti mawiki 5 amenewa tadalitsika, talimbikitsika kwambiri. Ndeti manena kuti, believer, usoweka kuti ukangalike. Ndiwe player mu timu ya Jesus, ndiwe player, ndiwe player, sewera. Aliyense ali ndi position yake. Ukangodziwa kuti ndiwe goloboli, usamasamalire awa osapotawa, chifukwa amatukwana, amasapota kutukwana, chifukwa si onse amene alowa mground akupita akasewera. Ah, ena amene ali mground umumu masapota chabe, ena ali mground ngaganyo, ena ali mground ngovulala, ena ali mground mu ali mmenemu, ena ndi maretire, ena ali mground mu abwerera malonda, ali mground mu, ali mground mu ngotifunira zoyipa, sakusewera nawo azima believers, komano angobwera kudzatiseka, abwera kudzasokoneza, abwera kuti adani athu aja atipambane, ndi amatisinjirira. Ndi Mulungu amatilimbikitsa pamene tikupembedzera. Alipo masapota amasinjirira ampingo umodzi, koma mmanenanso mabodza. Mukudziwa sapota ndi choncho, nzaniyo ndi sapota chabe, ndi sapota chabe, Afuna kuti chigoli chilowe magoloboli. Ndikuchenjezeni, nyimbo ikamayimbidwa kunja musamayang'ane. Amatenga dala masiketi akuaponya mwamba, kusani makabula tankati basi. Ndi ukamabhizika ndi ntchafu iwe, udzangozindikira kuti mpira uli muneti. Waya waya, ukona mbali zachiti golo, iwe nkumadabwa chalowa bwanji? Maso unayika panja, unakopeka ndi ntchafu. Believer, ndimafuna ndikulimbikitse kwambiri. Kudziko kuno anthu ayenda maliseche, kudziko kuno anthu akuyenda ovulavula, timatrauza timene avala todindadinda, timasiketi tochita kuminula, sangathe kuti awelame agule tomato. Ndiye kuti asizikhala bwino. Usamachedwe ndi masapota, usamachedwe ndi anthu ovulavula. Maso nkari sewera, maso nkari gwira ntchito, maso nkari kangalika. Chakachi cha 2020, 2023 ndi chaka cha ana Mulungu, koma nimati usamalire chifukwa choti masapota akonzeka kwambiri, akonzeka kwambiri kuti asokoneze maplayer. Maplayer adzitisinjirira, adzititukwana. Ah, mtumiki wanje ameneyi, mtumiki wanje ameneyi wosaphunzirayi, ayi ayi, ndi akutchire, ayi ayi, ali mdziko losauka, ayi ayi, adzinena zambiri. Believer, tseka makutu, bola kunthazi, tseka makutu, panga mapasting, mapasi, mapasi, mpase nzako. Ukangogwira mpira, pereka kwa wina, pereka kwa wina, pereka kwa wina. Kaya adzitipondaponda, tabwiza njomba imodzi, kenako pereka kwa wina. Ndi chaka cha njomba chino, ma fasting and prayer. Chaka cha njomba chino, ma mainchani, ma intercession. Chaka cha njomba chino, ma overnight. Chaka cha njomba chino, misonkhano yachitsitsimuso. Chaka cha njomba chino, believer, usangokhala rambasale. Ndati ndikuomba mkoraro. Chichewa chino amati kukwangula, china timati kumalizisa. Haleluya! Position yanu nditi? Ndinu striker? Ndikukamba ndinuyo, mumadziwa position yanu? Ena sakudziwa soti mground mwakutanimo. Ndimati ndikulimbikitse, ena ndinu ma intercessor, pembedzani kwambiri, ndi position yanu imeneyo. Mundimva kaya? Ena ndinu olimbikitsa, tachitani, tachitani. Ena ndinu adzilaliki, tachitani, tachitani. Ena, ena, ena ndinu azifundo, ndi gawo lanu, position yanu. Musaone wamasiye, musaone gogo, musaone nyumba ikugwa, ndi gawo lanu, tachitani. Tachitani mbali imene ukangudziwa mbali yako. Ena ndinu adzitumiki, adzilaliki, tachitani. Ena ndinu aziphunzitsi, ena ndinu atumwi, tapangani ni mbali yanu. Aliyense adziwe position yake kuti ku game tiyiwina kwambiri aliyense akadziwa mbali yake, aliyense akasewera bwino. Ndipo tonse, believer, tamvera, tikamapanga ma passing tipambana. Kuteko akamatchuka wina kuti achinya, amakhala kuti ena achachita kumpasira. Believer, mukundimvaka? Kumalawi kuno tili ndi striker, mundikhululukira, mwina si wa timu yanu, mwina simumankonda, koma ndi chitsanzo chabe. Akamati anthu Gaba, ndikunena amene ali kunja sopano, Gabadinho, Gabadinho, believer, tamvera, sachoka nawo okha mpira ku golo. Aa, umachoka pa goloboli kumpasira defender, defender kubwiza imodzi, kumpasira wina wa midfielder, kenako ka mpasira wina kona, wina uja cross. Kalekale Gaba mangotsiriza ni mutu pa anthu kumati golo. Koma kuti chigoli chipezeke, believer, mpirawu wachokera kumbuyo, panali ma passing, padali njomba, ndipo ankapasana bwino kwambiri, ankaonana. Ndimati ndinene, tionane ma player, tionane, tionane, tipasirane, tipasirane. Wina akamagolesa kuja, believer, tonse tachumba chigoli, tachumba chigoli. Thandizirani kuti ntchito ya Mulungu ipite chitsogolo. Ma church akugwa, tagulani malata, ndi position yanu. Mipando kulibe kuchalichi, tapangane. Ma floor church anthu akupemphera mafumbi, tapangani zimenezo. Enanu, enanu Mulungu adakudalisani, muli chuma cha mpiri, mpaka na Yesu abwere ma account onse mutadzaza, simungatumikire naso ku nyumba ya Mulungu. Ena akusowa kutumikira, akusowa galimoto. Ena kufuna truck kuti azikatumikira kumpoto, atatenga zida zonse pafunika 2 ton. Ena kufunika cruiser. Kodi Mulungu okhala nadzo dzodzaza choncho, ena mukalangika chifukwa choti adzakukwidzikani mafunso. Wekha wekha udani mabiliyoni amene wanzako kumalawi komweko ankagona ninja. Mukudziwa pali mzimu wozikonda kwambiri. Dziko langa lino ndi dziko linde losaukitsitsa kwambiri, koma pali anthu ena ku dziko kuno ali mmathiriyoni. Arari apanga share, ndithudi uchagona njaja sangagone njala. Believer, ndimvetsere chimenechi. Ena dzikakamira kwambiri, zonse dzangokhala nadzo. Nimati ndinene, tiyeni, tiyeni chigoli chilowe. Ena mugula mafoni, ena mugula ma data, ena mugula mabaibulo, ena mugula nyimbo za mbuku, ena mumanga machalichi, ena muthandiza masiye, ena mukupembedzera, ena kulalikira, ena kulangiza, ena kuphunzitsa. Ndife ma player tonse mpakana tigonjesa ndi tiwina. Ndimafuna ndikuchenjezeni chinthu ichi. Ground muja mumakhala anyamata. Kodi mudaonapo anyamata aja? Sinnatchule nthawi ija, nthawi yathu inali yochepa kwambiri. Anyamata amenewo ntchito yawo amandidalitsa kwambiri. Ntchito yawo, mpira ukangotuluka, iwo amakhala changu kwambiri kutuluka mpira, osathamangaso niwatuluka jamakatenga wino, imakhala mipira ili mmanjamo. Kama tchula chani sinimadziwa, kama ana mabolera, kamati chani, kandi chisena kasindikudziwa kuti amatchula chani. Mudzi amene changofunikira kwambiri, anyamata amene achatasowa m'ground sidzimayendayo, ndofunikira kwambiri. Mpira usapite kutali, pomwepo pomwepo amaperekera, pomwepo amaperekera, pomwepo amaperekera. Ndimafuna ndikuchenjeze, alipo ena safuna kuti zinthu zako zikhale patali, amakusendezesa chifupi. Wina ndi wongolola mpira, bolera ka chichawachi, mundikhululukira, ine sindimazitsata kwenikweni pamenepo. Ngati ndi position yako, gwira pamenepo, tangoperekera msanga kuti free kick isode mwansanga, eh? Umakhala mmanja kale, zili mmanja kale. Wina akangoti achiyafoira foni, pompo tangopereka. Kuli anthu kudziko kuno safuna kumva kuti message so bwanji, amangopereka, ndi ntchito. Haleluya! Ndi alipo ena malo a m'ground muja, ndi mabosi amakalabu akuluakulu. Haleluya! Akudzafuna player wabwino kwambiri kuti angule. Ena amakhala believer ochokera kunja, ma coach akunja amalowa m'ground akufunafuna ma player kwawo, kwakusoweka striker, ndi amabwera kuti tikaone ku Malawi kapena kuti tikaone pamene akusowera Bullets ndi Wanderers, tifuna tikaone striker amene angasowere bwino kwambiri amene tinkula. Ndimafuna ndikuchenjeze, mwana Mulungu, tikamasewera dziwa kuti pabwera ena amene afuna kutisintha kuti tisewere game yomwe ya Jesus, koma kalabwe pamwamba kwambiri, dziko lonse itione. And zimatheka zimene ukakangalika, ukaodziwa kwambiri mpirawo, ma passing yako, ma head yako, masewedwe ako pagolo sumaphonya, zotsatira zake amakugula. Olotakhala defender, ngati sukubwizidwa njomba amakugula. Ena ali m'ground koma amabwizidwa kwambiri ndi midfielder, inde, koma mpira sakuugwira. Believer, samagulidwa, amathera mdziko momwe. Mmalawi muno anthu alipo adatchuka mmalawi muno, amatheranso mmalawi muno, saswera kunja. Mukadzamva wina kuti iyayi, pano akuswera kunja, akuswera ku South Africa, iyayi, akuswera ku England, amakhala adusa kwambiri. And kuti ufike pa England, believer, zimatengera kuti nthawi imene unkasewera kumudzi, unkasewera ku Malawi, panabwera alendo ndi adakugula. Matimu akumudzi amafuna kuti atasewera nawo Wanderers, Bullets, mundikhuluke ndina matimu awiri okhawa ngati akuluakulu mmalawi muno, ndiyakasula mmene muchozole nthawi ina iliyonse ndituluka kunja. Ndilimbikise believer, tamverani, kuli angelo amene akuona amene mukusewerera, amapereka ripoti daily zokhudza amene mukusewerera. Mundimva kaya? Pali amithenga amene amapita ndi message yako kwa Yawe: mene mwana yakusewera timpolomore akhale mulaliki, mene mwana yakusewera timpeze atsogolera anzake area pastor, timpeze uyu akhale mtsogoleri wa intercessor, timpeze kuti uyu akatumikire kunja, uyu timpeze. Zimatengera angelo, ndipo amayang'ana, alibe ziphuphu, amaona okha kulimba mtima kwako, eh? Intercessor sulimba kugonedwa, akugula mzimwera, akukweza pompaja mpaka na panobe mphatso zako zomwe zija. Mzimu Woyera ameneyi amatani? Amatha ife kutipasa mphatso zina. Angelo amapereka ripoti: mwanayi akusewera, mwanayi akuchita bwino, tenti msinthekalabo, mwanayi akasewere kunja, mwanayi uyuyu, uyuyu, uyuyu apite kunja, anthu amuone. Ndilimbikitse woyimbira, imbani, kangalikani mwa Ambuye. Ndilimbikitse mazilaliki, ndilimbikitse ma intercessor. Mzimu Woyera ntchito yanu akuona. Anthu sakuyimbirani m'manja, koma akuona, akuona, coach akuona, komanso angelo akuona. And message yanu imapita daily mmene mukuchitira. Nthawi ina iliyonse akukwezani. Mukufuna mukwezedwe pa ntchito, dzimatengera masewerede, akukwezani. Koma mukusewera bwa? Mukufuna chani? Haleluya! Akuona ngelo ali m'bwalomu, abwera iwo kudzaona osewera bwino, abwera iwo kudzaona kuti ena agule, abwera ena kudzaona kuti akweza. Mukadzamva kuti udze akwezedwa, akuti apangidwa motere, salary yawo yakwera, auje pano ndi abishopu, auje pano kupanga motere, believer, kumakhala kuti angelo aona: tiye timpezeni mwanayo. Mundimva? Kangalika, kangalika, samala, pale apa windo amafalisa msanga nkhani zako. Ukamachita phada kuona ngati uliwekha kunsika kuja, kuli wina ali pa windo akukusuzumira. Nkhani yako idzafika bwanja, amahagana, amampsompsonana ndi wina wake, kana kubanja gwedegwede. Usamaganize kuti uliwekha. Kaya muli ku Mozambiki, kaya muli ku South Africa, kaya muli mu ofesi, nimati ndilize khwerere, pali wina pa windo akuyang'ana amene mukusewerera. Mukachita phada, mukangogolesedwa, iyeyi amathamanga kanena kuchimwa kwa ana Mulungu. Nkhani imene imafala kumalawi kuno tsiku limodzi mpaka na kunja kwa dziko pa FB bwanji: agwa, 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 agonedwa, agonedwa, muzafanya apa window player. Samala kwambiri, samala kwambiri. Pali apa window, pali a business mkatimo, pali ma retire amene amatena kuti a tidali momwe ife. Mutuza chani? Eh, mutuza chani? Mungatuze chani inu? Mwamba nazo liti inu zopempherasi? Ife damba kalekale 1980, mpingo wakuti wakuti, ndakhalapo wakuti. Ma retire ena amafokesa, usamale nawo. Ena ndi awama ovulalawa, samala nawo. Bola kunthansi, mvetsera kochinzimwera kuti tipambane kumapetopeto, kuti makambirana chaka chokolola. Ndeti manena kuti ndi chaka cha ana Mulungu chino. Zofunika kuti tipemphere, tinsake nsake Mulungu. Ndi chaka chomfuna Mulungu, osati kufuna zinthu za Mulungu. Ambiri kudziko kwanga kuno amafuna zinthu za Mulungu, osati Mulungu. Ndiye Mulungu anena kuti muyambe mwathanga mwapeza ine, kenako zonse zidzapasidwa kwa inu. Ndiye tinaona ife Estere, Mlodekai akumfuna Mulungu chifukwa cha poster. Believer, tinaona ife poster italembedwa, atalemba kuti Ayuda onse nomo pa 13 mwezi wa Adara. Koma atasala kudya ndi kupemphera, Mlodekai adapambana, adachoka pa geti ndi kukalowa mu ofesi. Olimbana ndi Muyuda amasokoneza tsogolo. Ndati ndikuwampa mkora ine. Olimbana ndi Muyuda amasokoneza tsogolo lake. Salimo chapter number 27 verse number 4 akuti, "Chinthu chimodzi ndinachipempha kwa Yehova, ndidzachilondola ichi, kuti ndikhalise nyumba ya Yehova masiku onse a moyo wanga, kupenya kukongola kwa Yehova ndi kufunsira mkachisi mwake." Verse number 5, "Chifukwa kuti pa dzuwa la tsoka iye adzandibisa mu msasa mwake, adzandibisa msanjezi mwa chihema chake, pa thanthwe adzandikweza." Believer, ubwino wakukhala nyumba, ndikumaliza ndi pamene palero pa malangizo. Khala nyumba ya Mulungu, khala nyumba ya Mulungu. Ubwino wakukhala nyumba, believer, tamvera, umatetezedwa nyumba. Davide akuti, Salimo 27 verse 4 ndi 5, "Chinthu chimodzi ndidachipempha, chinthucho ndidzachikwaniritsa, ndidzachilondola, kukhalitsa nyumba ya Yehova masiku onse a moyo wanga, kupenya kukongola kwa Yehova, kupembedzera mkachisimo." Pachifukwa dziko lino ladzadza mtsoka. Davide amandidalitsa kwambiri. Believer, ndikulimbikitse, khala nyumba. Tili masiku oyipa. Panja pali zoluma, panja pali njoka, panja pali dzuwa, panja pali mphepo, panja pali zopweteka zopweteka. Lowa nyumba utetezeke, lowa nyumba uchenjerizike. Ndimati ndikumemeni, dziko langa ramvera, khala nyumba ya Yehova, pembedzera nyumbamo, funsira nyumbamo. Malemba anena kuti kudziko kuli tsoka. Ndiye Davide akuti pa dzuwa la tsoka chatsopano chidzachitika pa moyo wanga. Mudziwa, ambiri ali panja pa nyumba ya Mulungu. Davide akuti ndikhalitse nyumba mwanu, pamandidalitsa apa. Mukudziwa, Davide adaona anthu akukhala mnyumba miyezi 2 nkuchokamo, kukhala nyumba zaka 2 nkuchokamo. Iniyo ndinu mboni. Ena adali nyumba chadachokamo, mbiri zoyipa zokhazokha. Davide akuti ndikhalitse masiku onse a moyo wanga, ndikhale nyumbamo, ndikhale nyumbamo. Believer, khalitsa pa uintercessor, khalitsa pa Chikhristu, khalitsa pa kumpembedzera Jehova, chifukwa kudziko kuno kuli tsoka. Ndiye Davide akuti chifukwa ninji akufuna nyumbamo? Pa dzuwa la tsoka adzandibisa mu msasa. 2023 kuli tsoka. Ukakhala nyumba ya Yehova, Yehova amakubisa mu msasa, amakubisa mu nsanjezi mwake. Pamapeto a vesi 5 akuti pa thanthwe adzandikweza. Believer, umakhala pamalo pena kuita kupano pano mpouma pano. Kodi kuno ningakwatidwe ine? Kodi kuno nkupanga bizinesi ine? Kodi pamalo pano angandikweze pano? Kupaona pamalo popanda chiyembekezo. Ndifuna ndikulimbikitseni, amene ali mnyumba mwa Yehova amakwezedwa pa thanthwe. Pamalo pamene palibe chiyembekezo, iwowo amapeza thandizo. Pamalo pamene palibepo minofu, iwowo amapeza chakudya. Believer, khala nyumba ya Yehova, upewe zonenanena. Khala nyumba ya Yehova, upewe zochitika. Khala nyumba ya Yehova. Yehova amene ali nawe chochita. Believer, ali nawe chochita. Mkonde Mulungu, mpembedze Mulungu. Ndi angati ndikulankhula nawo ali kunja kwa nyumba ya Mulungu? Ndimati musamale, akugendani kunjako. Musamale, akubayani kunjako. Musamale, mutenthedwako ndi dzuwa kunjako. Lowani nyumba ya Mulungu, akutetezereni. Lowani nyumba ya Mulungu, musamalirike. Lowani nyumba ya Mulungu mu 2023. Musachoke nyumba ya Mulungu, musachoke mnyumba ya Mulungu. Pembedzerani beni nyumba ya Mulungu, salani kudya nyumba ya Mulungu, lalikirani nyumba ya Mulungu, chitani zifundo nyumba ya Mulungu, akomereni mtima anzanu nyumba ya ya Mulungu mpaka na mapeto a dziko. Pa thanthwe adzakukwezani. Haleluya, haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima kuti mawiki amenewa Mulungu atilankhula zambiri. Sindinatha kuzibwereza zonse chifukwa cha nthawi, koma ndikudziwa kuti chatsopano chachitika pa moyo wanu. Mawa mundilondole pamene tikupitiriza buku lija la Danieli. Tentipemphere. Atate, mutithandize kuti tikhalitse mnyumbamo. Mpangeni m'bale wanga yokhala player wabwinoyo, mpangeni kuti maso ake akhale pa inu, asewere bwino. Muli anjelo amene abwera kudzapolomota wina, kudzamkweza wina mene akusewerera uyuyu. Ambuye, mkwezeninso, mkwezeni pompasa banja, mkwezeni pa ntchito, mkwezeni pa masalale ake, mkwezeni mwapadera mwana wanuyi, mkwezeni, mumkomere mtima, mkwezeni, mumtumise kunja, mkwezeni uyuyu, mumkweze, amakukondani, mkwezeni uyu ngochichilika, mkwezeni, amalemekeza chiyero, mkwezeni, amazisunga mayiyawa, kwezani mzibamboyu ngokangalika, mkwezeni mwana wanuyi. Yawe, mkwezeni, mkwezeni, mkwezeni. Malipoti apita abwino, mkwezeni, ayambe lipiridwa, ayambe kudyera mwendo wake, kuthamanga kwake. Mkwezeni, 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 mkwezeni mu dzina la Yesu. Tonse tiyankhe kuti amen and amen.